Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, jamaah muslimah yang dirahmati Allah, bertemu kembali kita dalam digital, dalam online kita, seperti yang telah kita lakukan setiap minggu, iaitu kuliah khas muslimah yang berlangsung setiap hari Rabu pagi, anjuran Masjid Darul Makmur. Jadi hari ini alhamdulillah kita bertemu lagi dalam pentas digital, membincangkan, mengupaskan topik-topik yang boleh dimanfaatkan oleh muslimah di luar sana. Baik, hari ini alhamdulillah, apa khabar jemaah muslimah semua? Harapan dan doa saya sentiasa anda semua dalam naungan rahmat kasih sayang Allah. Mudah-mudahan pandemik COVID yang kita lalui sekarang ini sudah 2 tahun insya-Allah, akan masuk 2 tahun, kita sentiasa dalam keadaan sabar. Sabar dengan ujian, sabar dengan musibah. Ingat kata Rasulullah, musibah itu bukanlah satu beban dalam kita, tapi musibah itu adalah satu rahmat daripada Allah untuk kita. Mudah-mudahan dengan rahmat Allah, kita sentiasa dalam ridha Allah menempuh segala ujian yang Allah beri pada kita. Jamaah muslimah yang rahmati Allah, hari ini topik kita baru saja, saya rasa hari Ahad lepas kita menyambut hari ayah, hari bapa, hari daddy, hari papa, apa saja sebutan. Yang penting adalah hari ayah yang berlangsung pada minggu lepas, kalau tak silap saya pada 20 Jun. Hari ini kita dah masuk 23 Jun, rasa-rasanya belum terlewat, belum terlambat bagi saya untuk mengucapkan kepada bapa-bapa, ayah-ayah, abah-abah, papa-papa di luar sana dengan ucapan selamat hari ayah. Anda adalah hero, super power. Anda adalah seorang ayah yang brilian. Anda adalah seorang ayah yang penuh dengan kasih sayang. Anda adalah wira dalam keluarga. Anda adalah wira di mata anak-anak dan di mata isteri. Itulah peranan kita sebagai seorang ayah. Di mana pada minggu lepas, alhamdulillah, berucap-ucap, dapat ucapan dekat WhatsApp-nya lain, dekat Facebook-nya lain, dekat Instagram-nya lain, dekat Twitter-nya lain. Kerana bila dikatakan hari ayah, ada yang mengatakan, Ustazah, hari ayah ni hari-hari, hari ibu juga hari-hari. Tapi kadang-kadang kau bapa ni ada sedikit macam hari ibu diraikan betul-betul, hari bapa macam senyap-senyap. Tidak, kita jangan mengambil satu inisiatif yang begitu. Sesungguhnya hari ayah ke, hari ibu ke, anak-anak keluarga akan raikan bersama. Tadi saya dah cakap di awal, anda sebagai ayah adalah superhero dalam keluarga. Anda adalah wira yang memperjuangkan tanggungjawab anda sebagai seorang ayah, sebagai seorang suami dalam keluarga. Baik jamaah yang rahmati Allah, peringatan hari ayah atau hari bapa baru saja diraikan pada hari Ahad, iaitu 26 Jun 21. Topik kita pada hari ini adalah peranan ayah dalam keluarga menurut Islam. Peranan ayah. Banyak peranan ayah sebenarnya. Kita tak nafikan. Bukan setakat mencari nafkah. Lebih daripada itu. Baik. Kita baru menyambut hari ayah pada minggu lepas, hari Minggu. Tentunya seorang ayah akan gembira apabila diraikan. Kalau ayah-ayah muda dengan anak-anak yang baru berusia 4 atau 5 atau 10 tahun, lain dia punya kegembiraan. Bagi ayah-ayah yang dah matang dalam usia 60, 70, 80 tahun yang masih ada, alhamdulillah, diraikan oleh anak, menantu, cucu, cicit malah. Generasi kita bertambah. Bila generasi kita bertambah, berarti peranan kita sebagai seorang ayah, peranan kita sebagai seorang suami, peranan kita sebagai seorang datuk dalam rumah tentunya bertambah. Kerana generasi kita semakin meningkat. Pada mulanya, kita hanya berkahwin berdua. Kemudian Allah kasih kita zuriat anak-anak kita. Anak-anak kita pula mengembangkan keluarganya dengan ada anak lagi. Kita dah dapat cucu.
panjang usia, alhamdulillah, cucu kita pula mendirikan rumah tangga, lahirkan lagi zuriat, kita dah dapat cicit. Itu yang dia kata, bapa, datuk, noyang, buyut, apa benda lah oning-oning tu semua. Kalau kata nak susur galur tu, memanglah generasi kita. Siapa yang dah dapat 5 generasi, alhamdulillah. Yang baru 4 generasi, juga alhamdulillah. Yang baru 3, macam saya, kahwin, ada anak, anak saya kahwin ada cucu, baru 3 generasi. InsyaAllah nanti panjang umur, Allah jumpakan saya dengan cucu-cucu saya akan dapat cicit. Jadi generasi bertambah, maka peranan ayah, peranan suami, peranan datuk dalam rumah tangga tetap bertambah. Baik. Berbagai ucapan selamat Hari Ayah nampak berselirakkan di media sosial, mulai dari Facebook, Instagram, Twitter hingga ke WhatsApp. Dalam Islam, sebagaimana ibu, ayah pun memiliki tanggungjawab yang tak kalah penting dalam sebuah keluarga. Keduanya iaitu ayah dan ibu berseinergi demi menciptakan mutiara-mutiara umat untuk kelak meninggikan kalimah tauhid. Ini dia. Peranan ibu kita akan tahulah, melahirkan, hamil, melahirkan, membesarkan, mendidik. Kerana dalam hadis Nabi, ibu itu adalah madrasah, ibu itu adalah sekolah, ibu adalah institusi bagi anak-anak. Perkembangan anak, ibu dapat jaga dengan baik. Jadi ayah sebagai pencari nafkah, itu adalah tanggungjawab dalam Islam. Islam memberikan batasan yang sangat jelas terhadap laki-laki dan perempuan akan tugas dan tanggungjawab mereka masing-masing di muka bumi. Tanggungjawab dalam keluarga, juga kehidupan berkeluarga dan berbangsa dalam koridor mereka sebagai hamba Allah. Jadi keluarga mainkan peranan. Kalau kita tanya siapa tu keluarga, keluarga terdiri daripada ayah, ibu, datuk, nenek, anak-anak, cucu-cucu. Ini berkembang. Inilah yang Allah jadikan kita keluarga Islam yang memang indah, cantik. Baik, saya teruskan. Peranan ayah sebagai pemimpin mengarahkan orang-orang yang berada dalam kepimpinannya agar sentiasa berada dalam ketaatan kepada Allah. Peranan ayah. Sebab itu kita digalakkan dalam rumah tangga kita, jika kita ada masa terluang, lagi-lagi dalam COVID begini. Allah beri kita satu peluang yang dulunya kita dah bekerja 15 tahun, 20 tahun. Kita kadang-kadang lupa, terlepas pandang dengan kasih sayang pada anak-anak di rumah. Kerana kita sibuk dengan peranan kita mencari rezeki, dengan kerja di luar, di pejabat, di mana saja. Kerana bila Allah datangkan ujian pandemik COVID-19 ini, kita rasa satu kebahagiaan, satu rahmat, satu anugerah yang Allah berikan kita, di mana kita yang sebahagian daripada kita dapat kerja work from home. Inilah kita menimba balik, kita mengisi balik sisa-sisa yang telah kita tinggalkan, yang kita telah habiskan di luar tanpa kita sadari. Di mana datang pandemik COVID ini, Allah menyatukan kita kembali dalam keluarga. Dengan makan bersama, dengan solat bersama, bekerja dari rumah bersama, anak-anak sekolah juga, HBL di rumah bersama. Ini satu kelebihan yang kita tak dapat jangkakan, kita tak dapat nak tahu, tapi Allah dah kasih sekarang ni. So bila kita duduk, kita renung balik, dulu 15 tahun, 20 tahun yang lalu aku bekerja, berhempas pulas di luar. Daripada pagi kita keluar, kadang-kadang mak cakap, ya kawan Maya, kita keluar bekerja, anak sedang tidur. Bila kita balik dari kerja pun kadang-kadang anak dah tidur. Kadang-kadang kita tak nampak perkembangan anak dekat dalam rumah. Dari segi mutu pembelajarannya, dari segi perkembangan dia, pendidikannya. Hanya ibu yang mengelolakan di rumah. Tapi sekarang Allah kasih. Rasulullah bersabda, "Ightamim khamsa qabla khamsin." Rebut 5 perkara, kata Rasulullah, sebelum datang 5 perkara. Pertama, salah satu daripada 5 perkara tadi adalah rebut ketika senang sebelum datang susah. Ketika senang kita waktu tu kita sibuk dengan kita masalah.
Tapi bila Allah dah kasih benda ni, kita dah buka mata kita, alhamdulillah. Inilah kita dapat duduk sama-sama, kongsi sama-sama, makan semeja. Malah kita dalam solat juga, kita dapat jadi imam, anak-anak dan isteri jadi makmum di belakang. Masya Allah, alangkah bahagia. Kita tak sangka dan tak terduga dapat membina keluarga yang begitu rapat di saat kita mengalami pandemik COVID-19 ini. Syukur pada Allah. Jadikanlah bibir ini sentiasa berzikir pada Allah, syukur segala nikmat-nikmat Allah. Allah mengingatkan kita kembali. Di mana dunia kita sibuk yang dulu, sekarang kita dah bersama dengan keluarga kita. Baik. Maka diperlukan sosok seorang ayah yang berilmu, dilandasi keimanan yang mantap. Mempersiapkan anak-anak agar menjadi bahagian dan dari kebangkitan peradaban. Bukan sekadar generasi yang mengisi hari-hari tanpa ilmu atau larut dalam aktiviti sia-sia, bahkan membebani negara. Jadi peranan kita sebagai ayah bukan setakat itu. Kita bina balik. Bagaimana Rasulullah SAW dalam keluarga, anak-anak kecil pun suka dengan Rasulullah. Bukan kata sahabat handai, bukan kata kerabat-kerabat, tetapi anak-anak kecil. Bagaimana Rasulullah melayan anak-anak kecil. Bagaimana Rasulullah mendekatkan dirinya dengan anak kecil. Inilah rahmatan lil alamin. Nabi Muhammad SAW adalah Nabi akhir zaman yang Allah kasih. Rasul rahmatan lil alamin. Seluruh alam, seluruh makhluk mengiktiraf Rasulullah, suka pada Rasulullah. Kerana apa? Akhlak Rasulullah yang tidak ada tolok bandingnya. Baik. Akan tetapi, bersungguh-sungguh menjadikan anak-anak bangsa sebagai manusia berkualitas dengan visi akhirat. Dalam surah An-Nisa ayat 9, Allah berfirman yang bermaksud, dan hendaklah takut kepada Allah orang-orang yang seandainya meninggalkan di belakang mereka anak-anak yang lemah, yang mereka khawatir terhadap kesejahteraan mereka. Oleh sebab itu, hendaklah mereka bertakwa kepada Allah dan mengucapkanlah perkataan yang benar. Quran surah An-Nisa ayat 9. Jadi Allah suruh kita perbanyak anak, banyak zuriat, tapi bukan zuriat yang lemah. Justru zuriat yang boleh dibanggakan, zuriat yang boleh dimanfaatkan dunia dan akhirat. Kalaulah ada anak kita sekarang seorang doktor, tak kiralah doktor yang berjaya dalam bidang apa saja, bidang dunia dia berjaya, dan kita sebagai orang tua, ayah dan ibu mempertingkatkan lagi dalam bidang akhirat, maka anak-anak kita akan berjaya dalam ilmu dunia dan dalam ilmu akhirat. Masya Allah. Orang tua-tua selalu berkata, kalau ada anak-anak yang berjaya, sejuk perut ibu yang mengandungkannya. Semua dalam kita memelihara anak kita, dalam kita menjaga anak kita, dalam kita memberi yang terbaik pada anak kita. Harapan kita sebagai seorang ayah, harapan kita sebagai seorang ibu, ingin yang terbaik pada anak-anak kita. Tidak ada seorang ayah, tidak ada seorang ibu yang tidak inginkan kebaikan. Semuanya kebaikan. Wa ima dalam doa kita setiap hari, ibu-ibu, dalam doa kita, setiap hari kita doakan kemaslahatan anak kita, kesejahteraan anak kita, kesuksesan anak kita dalam bekerja, dalam berkarya, dalam menuntut ilmu, dalam berumah tangga, dalam apa saja cita-citanya. Kita sebagai orang tua memberi support pada dia, memberi dorongan pada dia agar kejayaan dapat dicapai. Bila anak kita berjaya, tidakkah kita merasa bangga, wahai seorang ibu, wahai seorang ayah, inilah anakku. Kita boleh pekiklah dalam satu dunia. Anak aku jadi doktor, anak aku jadi lawyer. Kerana apa? Hasil didikan pada orang tua yang beriman, yang berilmu. Bak kata orang tua-tua, benih yang baik, Bu, kalau dilontar ke langit akan menjadi bintang yang gemerlapan menerangi bumi. Benih yang baik, kata orang tua-tua tadi, peribahasa tadi, bidalan tadi, kalau dilemparkan ke laut akan menjadi sebuah pulau. Pulau yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang dapat bermanfaat kepada mereka yang datang ke situ. Masya Allah, Bu. Indah bidalan kata orang tua-tua dulu. Sampai dia katakan, satu lagi saya petik satu bidalan. Buat baik berpada-pada, buat jahat jangan sekali. Inilah dia, contoh yang tak ada dulu, tak ada sekarang. Kita timba ilmu.
kita ambil penerapan, kita ambil pencerahan daripada ibu bapa kita bagaimana mereka mendidik anak-anak dulu, dan kita ambil sekarang. Alhamdulillah. Jamaah muslimah yang dirahmati Allah, selain sebagai pendidik dalam keluarga, peranan ayah iaitu mencari nafkah, pemimpin dan role model bagi anak-anak. Tadi saya katakan, bila kita seorang ayah yang penyayang, ayah digital yang memahami kehendak anak, ayah yang memahami akan watak-watak anak kita, ayah yang boleh turun padang kepada anak untuk menjadikan dirinya sebagai kawan kepada anak-anak, maka anak-anak akan jadikan kita idola. Anak-anak akan jadikan kita role model. Kemana dia akan pergi, dia akan cakap, bapa aku best in the world. Bapa aku very sporting. Bapa aku, macam ni, 2 tangan dia angkat. Kerana apa? Jiwa kita, ayah tu terletak bukan di tanggungjawab saja, tapi ayah terletak dalam hubungan, konteks dalam jiwa kita. Bila jiwa kita tenang, maka anak-anak akan hormat dan sayang pada kita. Baik. Keseluruhannya akan sulit dengan sendirinya tanpa bantuan. Kita pun sebagai seorang ayah tak dapat nak melaksanakan tanggungjawab sendiri tanpa dibantu oleh isteri kita. Ibu juga peranannya tak kurang penting. Hebat ibu. Sehingga ada satu hadis mengatakan, tangan yang menghayun buayan dapat menguncangkan dunia. Masya Allah, Bu. Itulah tangan seorang ibu yang hari-hari kita jut anak kita dengan senandung, dengan dudoi, dengan nazam, dengan lagu-lagu nasyid. Anak kita membesar depan mata kita dalam pembesaran yang sungguh sihat dan bermanfaat juga dalam kualiti yang baik. Baik. Kerana diperlukan penjagaan oleh negara agar terwujud secara optimal. Negara juga. Bila ada generasi yang kuat, yang mantap, yang boleh mempertahankan negara, negara akan bangga. Tapi kalau ada generasi yang lemah, yang angkat senapang aja jatuh, angkat senapang aja tak kuat, ini susah sikitlah nak jadi apa? Wira atau perwira di medan pertempuran. Tapi alhamdulillah, anak-anak lelaki kita di Singapura yang dah mengikuti NS, dah mengikuti latihan-latihan selama 2 tahun, tak kira polis ke, army ke, civil defense ke, anak kita keluar dengan bangganya kita, inilah anak kita perwira negara yang boleh mempertahankan negara. Masya Allah. Islam telah membuktikan melalui teladan Rasulullah bahawa para ayah hasil pembentukan akidah yang sahih yang kelak akan menghasilkan generasi yang sanggup mengguncang dunia. Kita tengok, Bu, sebagai contoh dalam Al-Quran, Allah memberi satu cerita tentang Luqmanul Hakim. Bagaimana beliau mendidik anaknya daripada ayat 1 sampai ayat ke-13. Salah satu petikan ayat tu saya sangat kagum. Luqman berkata kepadanya, "Ya bunayya, wahai anakku, jangan sekali-kali kamu syirik kepada Allah. Kerana syirik itu adalah perbuatan yang dimurkai oleh Allah." Begitu Luqman. Seorang yang bukan rasul, bukan seorang nabi, tapi seorang yang Allah kasih satu ilmu yang bijak pandai dalam mengatur, mendidik anak-anaknya. Sehingga Luqman berkata kepadanya, "Wahai anakku, apabila jalan di atas muka bumi, jangan hentak-hentak, jangan bunyikan kaki kita." Begitu Luqman mengajarmu, didikan Luqman. Jadi saya sarankan kepada ayah-ayah di luar, ibu-ibu di luar sana, dalam kita mendidik anak, dalam kita mengasuh anak, kita kembali kepada Al-Quran. Bagaimana Nabi Ayub alaihissalam, bagaimana Nabi Yaqub alaihissalam, bagaimana Nabi Sulaiman, Nabi Ibrahim alaihissalam. Beberapa nabi yang Allah kasih kesalihannya, ketakwaannya, keimanannya, kesabarannya. Contoh Nabi Ibrahim alaihissalam, sehingga sanggup mengorbankan anaknya demi untuk cinta kasih pada Allah. Bagaimana Nabi Ibrahim mendidik anak-anaknya, bagaimana Nabi Ayub mendidik anak-anaknya, bagaimana Nabi Yaqub mendidik anak-anaknya. Ini semua kita ambil sebagai contoh. Jadi banyakkan kita baca surah Luqman, kita lihat daripada ayat pertama sampai ayat ke-12. Masya Allah, sungguh cantik barisan demi barisan bagaimana Luqman mendidik anaknya. InsyaAllah kita sebagai seorang ayah, sebagai seorang ibu,
dapat melaksanakan. Walaupun tak dapat sebaik mungkin, tapi peranan kita dalam keluarga menurut landasan Islam, menurut syiar-syiar Islam. Ya. Baik, Islam telah membuktikan bahawa Rasulullah adalah ayah yang paling baik, yang paling dikagumi. Bagaimana Rasulullah dalam keluarga? Sebagai seorang ayah kepada anak-anaknya, sebagai seorang mertua kepada menantu-menantunya, sebagai seorang datuk kepada cucu-cucunya. Tak dapat digambarkan. Baik, peranan ayah dalam keluarga sangatlah penting. Ayah merupakan sosok yang penting dalam keluarga. Selain sebagai pemimpin, ayah juga sering dijadikan idola dan ikutan untuk anak-anaknya. Saat menjalankan kewajipannya dengan baik, ayah menjadi sosok ikutan yang bertanggungjawab dengan melindungi keluarganya. Tentunya pada peranan ayah kat luar, dalam kita menyambut Hari Ayah pada minggu lepas, macam-macam hadiah anak-anak kita kasih. Penghargaan, Bu, untuk seorang ayah. Ibu juga tidak terkecuali. Nanti bila tiba hari ibu bulan 5, saya dapat tahu bila hari ibu tu bulan 5, bulan Mei, hari ayah disambut pada bulan 6, bulan Jun. Tak kalahnya. Malah kadang-kadang ibu-ibu dapat lebih daripada ayah-ayah. Apa pun yang anak-anak kasih, wak Imam, benda tu kecil, harganya murah, tapi bila kita terima dengan berlapang dada, seorang ayah menerima dengan hati yang ikhlas, maka benda tu yang kecil, yang murah akan jadi mahal dan berharga dalam diri kita. Baik, kita teruskan. Jamaah muslimah yang dirahmati Allah, peranan ayah dalam keluarga menurut Islam. Pertama, menjadi pemimpin dalam keluarga. Ini tak dapat dinafikan. Peranan ayah dalam keluarga yang pertama adalah menjadi pemimpin keluarga. Bila kata pemimpin, ayah akan memimpin. Pimpin, asal kata pimpin. Pimpin adalah kita gandeng tangan kita rangkul tangan kita memimpin isteri kita memimpin anak-anak kita memimpin keluarga kita. Kalau pemimpinnya memimpin dengan baik, berlandaskan Islam, insya-Allah keluarga yang dipimpin, anak-anak yang dipimpin, isteri yang dipimpin akan menuju jalan pada sakinah, mawaddah, warahmah. Tetapi sebaliknya, kalau pemimpin yang memimpin keluarga, pemimpinnya tidak berlaku adil, tidak mengikut syariat Islam, hanya berpegang pada akulah seorang ayah dalam keluarga, semua kena ikut kata-kata aku, maka yang dipimpin kita takut nanti tidak sampai kepada matlamat asal dalam rumah tangga. Jadi kita sebagai pemimpin, setiap manusia adalah pemimpin bagi dirinya sendiri. Dan Allah menciptakan manusia untuk menjadi khalifah atau pemimpin di muka bumi. Hal ini sesuai dengan firman Allah SWT dalam surah Al-An'am ayat 165 yang bermaksud, dan dialah yang menjadikan kamu penguasa-penguasa di bumi, dan dia meninggikan sebahagian kamu atas sebahagian yang lain beberapa derajat untuk mengujimu tentang apa yang diberikannya kepadamu. Sesungguhnya Tuhanmu amat cepat siksanya dan sesungguhnya Dia Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dalam surah Al-An'am ayat 165. Jadi Allah jadikan kita ni khalifah di muka bumi. Sebagai khalifah ni tingkatannya tinggi. Kalau kita cakap ketua keluarga tu peranannya tinggi. Kalau kita sebagai pemimpin pun keluarganya tinggi. Setiap negara, kalau pemimpinnya berlaku adil, memimpin negara dengan saksama, dengan teratur, maka negara itu akan selamat. Tetapi kalau seorang pemimpin memimpin negara itu dalam keadaan yang kocar-kacir, maka negara tadi akan kocar-kacir juga. Begitu juga dengan rakyatnya. Rakyatnya juga akan kocar-kacir kerana pemimpinnya tidak memimpin dengan adil dan betul. Tapi alhamdulillah, dalam keluarga kita tengok mak-mak kita dulu, bapak-bapak kita, seorang ibu boleh melahirkan anak sampai 12, sampai 13 anak.
Bila membesarkan anak tanpa rungut, ibu kita tak pernah merungut, tak pernah mengeluh, tak pernah mengesah, tak pernah nak mengadu apa pun dengan siapa. Dengan bapa kita punya gaji yang waktu ketika itu tahun-tahun 50-an, tahun-tahun 40-an, berapalah gaji ketika itu dengan anak yang ramai. Anak-anak kita pula tak sekolah tinggi. Yang dapat sekolah tinggi, alhamdulillah. Yang tak dapat sekolah tinggi, kadang-kadang ada tak habis sekolah anak kita. Tapi berkat doa, berkat usaha bapa kita, berkat mak kita seorang isteri yang sabar, seorang ibu yang sabar, sikit sama dimakan, banyak sama dirasa, maka terbinalah keluarga yang mawaddah, sehingga anak-anak yang ramai tadi, yang 10 ke, yang 12 ke, yang 13-nya, di antara anak-anak yang ramai, maka anak-anak tadi menjadi insan-insan yang berkualiti dalam masyarakat. Masya Allah. Tak ada mengeluh. Tak pernah mengeluh. Di mana pun kita dengar cerita daripada kita duduk dengan orang tua-tua kita, kita duduk dengan nenek-nenek kita, nenek kita akan cerita pengalaman dia membesarkan anak-anak dia. Jadi justru itu, manusia dianugerahkan oleh Allah kedudukan untuk mengatur, memimpin dan memiliki kekuasaan di muka bumi ini. Meski begitu, menjadi pemimpin tentu tidak mudah. Kerana setiap pemimpin akan diminta pertanggungjawabannya. Seorang ayah yang mendidik anaknya akan ditanya oleh Allah di akhirat. Bagaimana peranan kita sebagai seorang ayah? Seorang ibu di rumah memimpin ketika suami bekerja, ibu pengganti, pemimpin dalam rumah. Dan kita sebagai ibu ayah akan ditanya oleh Allah di akhirat kelak, bagaimana kita memimpin anak kita, bagaimana kita mencorakkan anak-anak kita ketika dia dewasa. Kemudian Rasulullah bersabda, ketahuilah, setiap kalian adalah pemimpin dan setiap kalian akan diminta pertanggungjawabannya atas yang dipimpin. Penguasa yang memimpin rakyat, dia akan diminta pertanggungjawabannya atas yang dipimpinnya. Setiap kepala keluarga adalah pemimpin anggota keluarganya dan dia diminta mempertanggungjawabkannya atas yang dipimpinnya. Dan isteri memimpin terhadap keluarga, rumah suaminya dan juga anak-anaknya, dan dia juga akan diminta pertanggungjawabannya terhadap mereka. Dan budak, seseorang juga memimpin terhadap harta tuannya dan akan diminta pertanggungjawabannya terhadap harta tuannya yang dijaga. Ketahuilah, setiap kalian adalah bertanggungjawab atas yang dipimpinnya. Ini berat, Bu. Kalau kita dengar perkataan ni, hadis ni memang amat berat. Tapi bila kita reda, kita yakin dengan kudrat yang Allah kasih pada kita, dengan contoh yang dapat kita ambil, tidak lain dan tidak bukan contoh kepada idola kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga dalam Al-Quran banyak contoh, banyak iktibar yang Allah kasih. Salah satunya adalah tadi saya katakan Luqmanul Hakim, Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Yaqub alaihissalam, Nabi Ayub alaihissalam, bagaimana kepimpinannya terhadap anak-anaknya sehingga anaknya menjadi. Kisah Nabi Yusuf alaihissalam termasyhur dalam Al-Quran, surah Yusuf. Bagaimana dari seorang anak yang dibenci oleh abang-abangnya, dimasukkan dalam perigi, difitnahkan, akhirnya jadi penguasa yang dah dapat mentadbir mimpi. Apakah mimpi ni? Maka dia dapat menjadi penguasa yang adil ketika itu. Masya Allah. Hasil siapa? Hasil didikan seorang ayah. Nabi Ismail alaihissalam, yang ketika akan dikorbankan jiwanya, boleh berkata-kata dengan ayahnya, wahai ayah, kalau ini perintah Allah, maka laksanakan. Masya Allah. Anak kecil, Bu. Didikan siapa? Seorang ayah yang beriman dan berilmu, yang yakin atas rahmat Allah. Masya Allah, Bu. Kedua keterangan tersebut di atas menegaskan betapa pentingnya sosok, figure seorang ayah sebagai pemimpin keluarga. Tugas dan tanggungjawab begitu besar kerana tidak hanya menyangkut kehidupan di dunia, tetapi juga menyangkut kehidupan akhirat kelak. Jamaah Muslim yang dirahmati Allah, tadi pertama, peranan ayah. Kedua, peranan ayah dalam keluarga menurut pandangan Islam, pencari nafkah keluarga. Ini tak dapat dinafikan. Siapa saja
Baik bangsa asing, baik orang Islam yang namanya ayah akan mencari nafkah. Peranan ayah dalam keluarga yang selanjutnya adalah menjadi pencari nafkah keluarga. Peranan ayah dalam keluarga selain pemimpin adalah pencari nafkah. Sebagaimana firman Allah yang bermaksud, kaum laki-laki itu pemimpin bagi kaum perempuan. Oleh kerana Allah telah melebihkan sebahagian mereka laki-laki atas sebahagian yang lain perempuan, maka kerana mereka laki-laki telah menafkahkan sebahagian dari harta mereka. Ni Allah tinggikan. Sebab tu Bu, dalam kita pembagian harta waris dalam faraid, orang laki-laki mendapat 2 bahagian, orang perempuan mendapat 1 bahagian. Kerana apa? Di sini dah jelas Allah mengatakan seorang laki-laki Allah dah melebihkan bahagian mereka daripada kerana mereka menafkahkan sebahagian harta mereka kepada kaum perempuan. Baik. Nafkah yang dicari bukan calang-calang. Kalau ayah sebagai pemimpin, ayah mencari nafkah, nafkah dicari itu nak kena tengok juga. Nafkah bagaimana? Nafkah yang dicari oleh seorang ayah itu juga haruslah nafkah yang halal. Ini sudah pasti. Ini sudah jelas. Kerana kita akan memberi makan kepada keluarga kita, anak-anak kita, sumber yang halal. Kalau dari sumber yang haram, maka akan lahir darah mengalir dalam duru anak kita, darah yang haram. Ini yang kadang-kadang anak kita malas nak melakukan perkara-perkara yang baik, terutama dalam bab solat. Kerana ayah dah memberikan makanan-makanan yang haram. Tapi Alhamdulillah, ayah-ayah sekarang saya sungguh kagum. Muda-muda dah dapat anak, ilmu dah tinggi. Kemana saja ada kelas kuliah, ayah-ayah muda ni akan duduk mendengarkan. Baik itu ceramah ke, baik itu syarahan ke, baik itu tazkirah ke, baik itu motivasi ke. Ayah-ayah sekarang dah mempersiapkan diri untuk menjadi ayah yang berkualiti pada anak-anaknya. Alhamdulillah. Syabas pada ayah di luar. Baik. Kerana Allah sudah menentukan rezeki bagi setiap orang. Jadi kita sebagai seorang ayah, sebagai seorang ibu, pastikan untuk mencari nafkah, ibu-ibu yang bekerja, pastikan nafkah tu, of course, nafkah yang halalan thayyibah. Kerana apa? Kita nak memberi kepada keluarga kita makanan yang baik dan sihat. Baik. Allah berfirman lagi dalam surah An-Nahl ayat 114 yang bermaksud, maka makanlah yang halal lagi baik dari rezeki yang telah diberikan Allah kepadamu. Syukurilah nikmat Allah jika kamu hanya menyembah kepadanya. Masya Allah Bu. Allah dah kasih kita dalam surah An-Nahl. Makanlah makanan yang halal. Jangan cari yang tak halal. Yang tak halal tu banyak dekat luar. Jangan kita terpengaruh. Pastikan bila kita nak masuk, nak makan, nak order makanan dari Food Panda ke Grab ke apa saja kita nak beli, pastikan makanan tu ada sijil halalnya daripada pihak MUIS. Jangan main tergah, jangan main masuk. Kita boleh baca. Hati kita ni kadang-kadang boleh terasa Bu. Dalam kedai ni walaupun dia tulis no pork, no lard, tapi kita rasa benda ni betul tak? Benda yang halal. Kalau kita ragu-ragu, maka tinggalkan. Kerana ragu-ragu tu membawa kita kepada syubhat nanti. Jangan kita bersyubhat dengan makanan-makanan yang haram. Alhamdulillah. Kita dah dapat bezakan, dah dapat mencari. Walaupun di Singapura kita berbilang bangsa, tapi makanan yang dijual di luar, baik di restoran, di mana saja, tetap akan ada sijil halalnya. Bila ada sijil halalnya, itu tidak meragukan kita, malah kita yakin inilah untuk anak-anak kita, kita beri makan pada mereka. Baik, 3. Peranan ayah mencarikan pendamping yang baik untuk anaknya. Peranan ayah mencarikan pendamping yang baik untuk anaknya. Ini apa maksudnya pendamping Bu? Peranan ayah dalam keluarga yang selanjutnya adalah mencarikan pendamping yang baik untuk anaknya. Urusan pendamping atau jodoh tadi memang sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun apabila seorang ayah memiliki anak perempuan yang sudah mampu untuk menikah, maka ayah boleh mencarikan pendamping untuk anaknya. Pendamping ni maksudnya jodoh lah yang sesuai untuk anak kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa memelihara 3 anak perempuan, lalu ayah tadi mendidiknya
dan ayah tadi menikahkan mereka serta berbuat baik kepada mereka, maka ayah tadi dia akan mendapatkan syurga. Ini maksud tadi pendamping. Rasulullah bersabda, barang siapa memelihara 3 orang anak perempuan, lalu ia mendidik dan menikahkan mereka serta berbuat baik kepada mereka, maka dia akan mendapatkan syurga. Dia ni adalah ayah tadi yang mendidik. Kadang-kadang kita ada anak 4, macam saya ada anak 4 orang, 3 lelaki, 1 perempuan. Yang ada pula dalam keluarga kita, kakak kita, abang kita, adik kita, 4 anaknya perempuan semua. Yang ada pula abang kita, sepupu kita, ke siapa saja, 3, 4, 5 lelaki semua. Yang ada pula berselang, Bu, lelaki perempuan. Yang ada pula perempuan, laki-laki. Tak kira. Pokoknya kata Rasulullah, barang siapa memelihara 3 anak perempuan dalam rumah, maka didiklah dengan baik, kemudian menikahkanlah mereka, carikan pasangan, carikan jodoh yang betul-betul jodoh yang takwa kepada Allah. Kerana jodoh yang takwa kepada Allah, kerana iman, akan menjamin rumah tangga yang bahagia dari dunia hingga ke akhirat. Baik, peranan ayah dalam keluarga sebagai pendidik. Yang keempat, peranan ayah sebagai pendidik. Peranan ayah dalam keluarga yang selanjutnya adalah menjadi pendidik keluarga. Dalam surah Luqman ayat 13 ke 19, menyifatkan bahawa seorang ayah memiliki peranan sebagai pemimpin sekaligus pendidik bagi anak-anaknya. Mendidik ni, Bu, luas. Bukan setakat mendidik dari segi disiplin, tapi dari segi solatnya, agamanya, mengajinya. Bawa anak-anak kita sama-sama mengaji dengan kita. Bawa anak-anak kita sama-sama berjamaah solat dengan kita. Ini pendidikannya. Kenalkan anak kita mana yang baik, mana yang buruk. Walaupun dia kecil. Dari umur 3-4 tahun kita dah kenalkan dia dengan akidah-akidah Islam. Tanamkan tauhid dalam diri anak kita. Tauhid itu pembekal dalam diri anak kita. Bukan tak boleh kita memberikan kepada yang lain. Boleh, tapi kita kena seimbang. Kalau kita memilih makanan ada seimbangnya, maka bila kita memberi peranan kita, pendidikan pada anak kita, maka perlu seimbang. Di mana dunia, di mana akhirat. Dia tidak dapat melepaskan masalah pendidikan anak-anak hanya dengan ibu dan sekolah. Jadi bapa tak dapat nak berperanan sebagai seorang ayah, mendidik dalam keluarga hanya sendiri. Ayah perlukan teman, iaitu seorang ibu, seorang isteri yang sama-sama mendidik anak-anak kita dalam keluarga. Nabi Muhammad SAW bersabda, didiklah anak-anakmu dengan 3 perkara. Bu. Pertama, kata Rasulullah, mencintai nabimu. Yang kedua, kata Rasulullah, mencintai ahlul baitnya. Yang ketiga, kata Rasulullah, dan banyak membaca Al-Quran. Kerana orang-orang yang memelihara Al-Quran itu berada dalam lingkungan singgah sana Allah yang pada hari ketika tidak ada perlindungan selain daripada perlindungannya, maka beserta para nabinya dan orang-orang suci. Hadis dari At-Tabarani. Nabi Muhammad SAW mengajar kepada kita, didiklah anak kamu dengan 3 perkara. Mencintai nabimu. Mencintai nabimu ni maksudnya kita ceritakan kepada anak kita siapa Nabi Muhammad SAW yang sebenarnya. Daripada dia sebelum dilahirkan, daripada dalam alam kandungan sampai dia dilahirkan, ketika umur 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, sampai Nabi menjadi seorang Rasul. Dan Nabi masuk alam rumah tangga, Nabi berumah tangga, Nabi ada anak, Nabi ada cucu, Nabi dengan masyarakat, Nabi dengan sahabat, Nabi dengan dunia. Bagaimana Nabi menyebarkan Islam, bagaimana Nabi berdakwah dengan Islam. Sehingga Nabi wafat, kita ceritakan anak kita siapa Rasulullah sebenarnya. Inilah idola kita. Itu maksud mencintai Nabi. Dengan banyak berselawat, Bu, jangan lupa. Tiap kali kita ceritakan pada anak-anak kita, pada cucu-cucu kita tentang Nabi Muhammad SAW, jangan lupa ajarkan mereka banyak berselawat kepada Nabi. Terutama Nabi Muhammad SAW. Kerana Nabi dah berjanji, barang siapa umatku banyak berselawat ke atasku, maka akan ku tambah lagi, akan ku sambut selawat tadi. Masya Allah, Bu. Beruntunglah kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, kata Nabi,
mencintai Ahlul Bait. Ahlul Bait ni kalau kita artikan Bu, Ahlul Bait adalah keturunan suci Rasulullah. Keturunan suci ni siapa anak Rasulullah? Nabi berumah tangga dengan Sayyidatina Khadijah radhiyallahu an, dapat berapa anak? Terangkan dengan anak kita, terangkan dengan cucu kita. Siapa anak-anak Nabi? Keturunan anak Nabi daripada Sayyidatina Fatimah sehingga sekarang ni siapa? Jadi ini dikatakan Ahlul Bait Rasulullah. Sangat suci. Mereka adalah keturunan Fatimah sampai ke hari kiamat. Jadi kalau dia kata Ahlul Bait adalah keturunan suci Rasulullah, terangkan pada mereka, siapa Fatimah? Siapa anak-anak Fatimah? Siapa Saidina Ali? Apa hubungan dia? Jadi anak-anak kita faham. Jadi anak-anak kita tidak kosong dalam bab sejarah Nabi-Nabi, terutama sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketiga kata Rasulullah dalam kita mendidik anak-anak kita, membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran ni Bu, Masya Allah, kalau kita dah fasih baca Al-Quran, sedetik kita nak tinggalkan dia, kita rasa macam ada satu perkara yang belum beres dalam hidup kita yang kita belum laksanakan. Kita dah solat, dah kerja rumah dah habis, tapi ada satu perkara yang macam, apa ya yang belum kita bikin? Oh, rupanya kita belum baca Quran. Jadikan Quran ini sebagai teman hidup kita. Kerana Quran merupakan hujah kita besok di dalam kubur. Dia adalah pendamping kita, membantu kita dalam menghadapi sakaratul maut. Bawa anak-anak kita. Walaupun anak-anak tak pandai membaca Quran Bu, ayah dudukkan dia. Paling tidak bila kita habis, setiap kali kita habis solat fardu, kita duduk baca selembar ataupun ayat demi ayat kita baca dengan tafsirnya sekali, maka anak-anak tadi akan terbiasa, maka terpeliharalah anak-anak kita. Kerana Rasulullah dah janji, kerana orang-orang yang memelihara Al-Quran itu berada dalam lingkungan singgah sana Allah pada hari ketika hari itu hari kiamat, tak ada pertolongan langsung. Maka pelindungan ini adalah akan datang membantu mereka, kerana adalah para nabinya adalah orang-orang suci. Quran akan bantu kita di akhirat kelak Bu. Masya Allah. Amalkan. Jadikan dia sebagai sahabat karib kita di mana pun kita berada. Kalau boleh kita kerja di rumah, habis kita rehat sekejap kat rumah tu, dah habis work from home, nak solat zuhur, berhenti makan, kita bacalah barang selembar. Bila kita dah baca barang selembar Al-Quran ni, jiwa kita akan tenang. Baca tersirat apa tafsirnya. Apa makna ayat ini? Kenapa Allah turunkan surah ni? Bila kita terangkan dengan anak-anak kita dalam isi kandungan Al-Quran ni, maka anak-anak kita telah terdedah dengan benda-benda yang bermanfaat dalam dirinya. Kalau dia berumah tangga, dia akan bawa juga perkara yang sama yang kita beri pada dia kepada keluarganya. InsyaAllah. Baik, jamaah muslim yang mati Allah, setiap pertemuan ada akhirnya. InsyaAllah nanti kita bertemu lagi. Sebelum kita berakhir sebagai penutup, hati yang bening, ikhlas dan jujur akan memberikan manfaat yang sangat besar dalam perilaku kita. Hati yang demikian itu hanya bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon kepada Allah agar diberi sikap ikhlas dan sidiq. Semoga Allah membeningkan kalbu kita dengan menjadi qalbun salim, yakni hati yang sihat, terhindar daripada qalbun mayyit ataupun qalbun marid, hati yang keruh. Di dalam kita meraihkan Hari Ayah, saya rasa sampai hari ni kita meraihkan Hari Ayah tak habisnya kerana kita, ayah tu seorang orang yang memang bertanggungjawab. Saya juga Bu, walaupun dah tak ada ayah, dah berapa lama daripada 2006 bapa saya meninggal hingga sekarang, kadang-kadang kerinduan tu datang. Apabila datang Hari Ayah, hanya doa dan harapan saya panjatkan pada Allah, mudah-mudahan Allah melapangkan kuburnya, menjadikan kubur ayah saya dan kubur ayah anda di luar sana yang telah lama pergi meninggalkan kita sebagai syurga-syurga, taman-taman syurga. Jangan minta pada Allah dibukakan sebesar lubang jarum api neraka untuk masuk dalam kubur tadi. Mudah-mudahan Allah sentiasa mencucuri rahmat ke atas roh Allah yarhamha, ibu kita, bapa kita yang telah lama meninggalkan kita. Semoga kita bisa dipertemukan di dalam syurga Allah. Kepergian ayah yang telah pergi lama meninggalkan kita membuat kita mengerti bahawa rindu yang paling menyakitkan adalah merindukan seorang yang telah tiada. Kadang-kadang sebab kita rasakan. Memang kita ada suami, kita ada anak, tapi kasih sayang itu lain sikit.
Suami lain dengan isteri kasih sayangnya. Ayah kandung kita lain kasih sayang dengan kita. Kerana bila kita rasa ada ayah, bila ayah pegang kepala kita, bila kita ada bermasalah, macam lega, terhurai segala masalah kita. Lagi-lagi ibu kita, kalau kita dapat cium tangan dia, kita rasa semua masalah yang berat dalam diri kita akan hilang. Itulah rindu yang paling berat yang kita rasakan. Kadang-kadang sakit hati ni nak menunggu. Bukan sakit apa, terlalu rindu sebab adalah rindu pada ayah, ibu yang telah tiada. Hanya harapan dan doa kita tuliskan pada mereka. Namun pemergian mereka mengajarkan bahawa Allah selalu ada untuk mendengarkan segala doa dan harapan kita. Kita tidak pernah lupakan jasa-jasa mereka. Ayah merupakan kepala keluarga yang harus dijadikan pantunan bagi anak-anak dan tanggungjawab penuh atasnya. Oleh kerana itu, peranan ayah dalam keluarga meliputi pembangunan kebersamaan dan komunikasi yang baik dengan anak sebagai pengontrol atau pemantau seharian anak. Sentiasa menanamkan nilai-nilai pendidikan kepada anak serta memberikan dukungan serta arahan. Dalam Al-Quran sendiri terdapat beberapa ayat yang menggambarkan peranan ayah dalam mendidik anaknya sehingga cara tersebut relevan sampai hari ini untuk diaplikasikan dalam konteks keinginan kita pada hari ini. Sosok ayah yang dimaksudkan adalah Luqmanul Hakim, Nabi Ibrahim AS, Nabi Nuh AS, Nabi Yaqub AS, Nabi Ayub AS. Itulah peranan mereka dalam mendidik anak yang berjaya. Anak-anak mereka menjadi seorang Nabi, menjadi seorang Rasul, pemimpin dalam kaum ketika itu. Baik, untuk akhir, mari kita sama-sama doa pada ayah kita. Mudah-mudahan ayah kita sentiasa dalam rahmat Allah, yang hidup dalam keadaan sihat, yang telah lama meninggalkan kita. Allah memberi pengampunan. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah aku dan kedua orang tuaku, ibu bapaku. Sayangilah mereka seperti mereka menyayangi diri kita di waktu kecil. Hanya Allah yang dapat mengampunkan dosa-dosa hamba-Nya. Justru itu, bagi anak-anak muda di luar sana yang masih memiliki ayah, santunilah ayah kita, hormatilah ayah kita, sayanglah mereka dengan sepenuh kasih sayang. Jahat macam mana ayah tu, garang macam mana ayah tu, dia tetap ayah kita. Pandanglah kebaikan yang telah dilakukan untuk kita sepanjang hayat kita. Jangan kita pandang kepada kejahatan. Kalau kita pandang kepada kejahatan ayah kita, hati kita tak akan dapat kompromi. Hati kita tak akan dapat berbaik. Tapi kalau kita bersangka baik pada ayah kita, garang macam mana, kita bersangka baik dalam kegarangan dia. Dia beri pendidikan kita, dia beri agama pada kita, dia beri yang terbaik pada kita. Maka santunilah dia selagi hayat kita di kandung badan. Ada ayah, ada ibu. Dua-dua kita kena jaga. Jangan lukakan hati seorang ibu. Jangan menangiskan, jangan teteskan air mata seorang ibu. Kerana bila seorang anak meneteskan air mata ibu dengan sengaja walaupun tak sengaja, maka Allah akan murka pada anak tadi. Justru itu kita ambil kesempatan sepenuh hari ayah ni, saya ucapkan selamat hari ayah, selamat hari bapa kepada ayah-ayah di luar. Semoga anda menjadi ayah yang baik di mata anak-anak, ayah yang baik di mata isteri, ayah yang banyak pengorbanan, ayah yang faham akan keadaan anak-anak di era digital saat ini, ayah yang bertanggungjawab sehingga anda dihargai sebagai superhero dalam diri anak-anak. Akhir kata dari saya, mari kita sama-sama baca tasbih kafarah dengan surah Al-Asri. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maha suci Engkau ya Allah, dengan memuji-Mu kami mengaku bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau.
Kami memohon keampunan-Mu. Kami bertaubat kepada-Mu, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Demi masa, wahai Allah, sesungguhnya manusia itu sentiasa dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan berbuat amal saleh. Mereka sentiasa berpesan-pesan dalam kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Akhir kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.